i hun hi inah, Doctor i Pu Pau Lun. Okay, Pu Pau Lun a sam hi pah ni la, a thugen ma puan laisan zong sitsak nuam pah hang. Mata i chief guest dawnna in khutbetna tawh a sam hi pah ni leh. Pa Mung, Sia Mung. Inah tuni a sisin pen a man tawh a man lo tawh inah pawlkhat a zi pawh a kiseh tawh pawlkhat om inah maw, telsiam dingin. Sia Mung pen bel ko i Vice President hi ei, Cimnuai pan. Lungdam hi leh, inah hun bel sau pian a, a thupi teng a inah tawh mah tuni i hun sau pian a hi man telsiam ding um ing. Inah lungdam hi Pu nang. Hun ka pau leh. Tuni Zomi Nam Ni a hong zangsak hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. A nihna, hih bangin ah Cimnuai committee in ah hanciamin haksapi takin ah gel in ah, tua kawmkal ah deihsak, deihtel hong sam, kei hong sam makaite tungah zong lungdamna ko ing. In ah tua banah tuni hong paikhawm teng in ah i minam ni a dingin ah hun pia in ah hih bang kikaikhawm in no teng tawh hun i zat theih manin ah hong pai khempeuh tungah zong tuni in ah hih Zo minam ni thupha Topa'n hong pia tek ta hen. In Zangkong kong kitualbual loh sawt sim in ah khatvei teh am tiaituai. Ahi zongin ah tutung in ah hih bangin ah hun manpha khat kong zat khak teh teh a gel masak in pen Cikha dena, ya, na te gen mah bangin, sumpi te gen bangin ah, sum te gen bangin ah Cikha dingin ah gel in, Cikha zong tuni i hun le bawlung pawi kipat a kihih ding hi in ah. Ahi zong hun a chin hi in ah hih lam hong tungsuk kha in ah i lamkal haksat uh leh vai haksatna hangin ah hih lam hong kihel thei a. A langkhat ah ka paipaina lam a hampha ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tua in tuni in ah hih bangin ah Zo minam ni cih khawng i zat tak ciangin ah khat veivei pawlkhatte in ah ngaihsun khial dekdek in ah ci ni, valak lo in ah hih Zo minam ni cih pen a thupi mahmah leh ei a dinga, Kawlgam a dinga tangthu khat hi in ah ka cihna in ah nidang in ah Zo minam ni hun khat lai in ah a gawmpi in kibawl zo lo in ah hong pai toto, hong pai toto tak ciangin ah a tuamtuam in a thupi deuh den kibawl in ah ken bel i pau tek a bawl hi leng Laimi phun ni zong a ci om ding, Zo minam ni zong a ci om ding, a tawpna Kawlpau hi leng Chin Amyotha Ni a ci om, bangbangin kici ta leh tua a kicihnate ei buaipih hi zaw lo in ah tuni in ah a bawlkhawmte in bang hang bawl hi a, bang deihna tawh bawl hi a cih thupi ahih manin ah tua lamah i lungsim koih zaw ding cih i lunggulhna hi. Tua in ah Zo minam ni hong piankhiatna i et tak ciangin ah a lamdangpi khat hi in ah nidang lai in ah landlord ci in ah leitang neihna hausa ukpi hun lai in ah hong kipan in ah tua lai pek a kipan in ah hih hong na khat toto in ci ni, a tom in ah a tiseih a pianna gen sawm lo zaw in ah kei ka thupisak pen hih Zo minam ni pianna hangin ah thautang khat zong ging lo in ah Falam ah meeting bawl in ah Paletwa panate bang a kala sim pai in ah kibawl in kikum in ah a tawpna hausa ukpi hong bei in ah ei lam ukpi ci ve mah, India lamte in hausa ci leng tel nop sa in tua om ni in ah hih bangin ah kithukimna ahih takte ukpite i lungsim picinna le mipite i thupitna gawmkhawm ah a piang ni ahihna tua pen tuni ah i emphasize nop tua hi zaw hi. A langkhat a sup nadin gen le gen nang tampi om mai thei. Leitang neihna tawh kisai pen, land ownership pen a diakdiak in ah tun India gam bangah Manipur in ah leitang nei in ah hausa i cihte pen leitang nei, land owner, landlord ci in ah amau na hi in ah, tu laitak in bel kalapan, pakapata cih khawng mah a tomtom a om in ah, tuate in ah, a hiang ei kiangah tua hun khat lai tua hi in ah hong hi lo in ah, ahi zong a langkhat ah a hoihna in gen leng zong mipi le ukpite kikalah kibuaina le kilungsim nopnate om nawn lo a, Zomi Nam Ni hong piankhiatna tua pen tuni in ah Kawl koikoi a om khempeuh ta din hih ni a thupisak a zang ta din ah thupi hi cih tua ka gen nop pi pen hi. Tua in ah i Zomi Nam Ni kum 78 a vei i cih takte i bawl det loh hun zong om mai thei. Ahi zongin ah 78 sungah mihing khat bang hi leh ham pian ta ding mate. Ahi zongin ah tuni ciang i kalsuanna en bang ciang taktak i tung ta hiam cih khawng zong tuni in ah i ngaihsut ding in ah deih hi hang. Leitung hun paidan dungzui in ah tu laitak bang Zomi Peace Conference ci in ah a kitawng kei a Peace Conference kibawl zong hi khin sam lo in ah, leitungah sengkhawm uh a lian penpen, gal le sa i sengkhawm uh a lian pen hi in ah, tuate a ding in ah, tuate tawh i kipelh theih nading in ah, Zomite in ah kilemna a pian theih nading, kipumkhatna a pian theih nading in ci in ah, lunggulhna tawh nasia takin ah tu laitakin ah Malaysia bang zong kibawl hi a, hihte khempeuh a deihna a kibang hi. Hun khat lai sangin ah tu lai ciangin ah, tuma hun laite tawh i tuat tak ciangin ah leitung mun tuamtuam ah Pasian nasemte in nidang lai a gen mah bangin ah, ka hun hong naite itna hong kiam ding a, tua hong tua ci ding a, na lamdang piang ding a ci a gengente a tun hun hi in ah, ei a dingin ah itna, kilemna a om theih nading tua zong i kisinkholh ding zong a kisam ahihna tua zong a gen nuam hi hang. Tua in ah hih kum 78 sungah i kalsuannate ah khantohna zong tampi tak nei hang. Sengkhawm uh ci-in ah challenge zong tampi tak om in ah, tuate ah ei Zomite in ah i kalsuan bang ciang i na hat ta hiam cih tua i phawk dan in kikumto kawmkawm ding hi hang. Tua hi in ah minam i cih ciangin ah national i cih pen tu ciangin hong thupi deuhdeuh in ah, nidang lai in tua zah in kingaihsun lo in ah, hun hoih lai in kilang lo. Ahi a tu ciangin ah hih leitungah i nam, nam i cih theih nading ama i kantatchet ci-in ah criteria om in ah, tuate bang i et takteh Zomite pen ei bawl hi lo in ah, ama pianna a na kipiang hi in ah, tua sungah bang hanga Zomi national cih theih zah dong a om hiam cih leh, ei pen i pu i pate khang a kipan in ah ngeina hoih tak tawh a na khangkhia te hi. Kampau zatziate om in ah, tua ciangin ah nu le pa kitenna, kiten kipina, tua ciangin ah i min phuahzia, pa min tawh, a pu min tawh, a tu min kiphuak tangtang ci ni. Tuate bang hi in ah, min hawm dan bang a kibang lian kei zong om in, tua ciang man le mual bang kinei in ah, kiten kipi zia om in ah, pu le tu kikal om in ah, unau kikal om in ah cihte, hihte pen hun khat lai hoih takin na kinei in ah, mi tampi tak a nei lo zong om in ah, a mansak, a mansuah zong om in ah, ei ate pen tuni dong mang nai lo hi. In ah a beisa kum 5 sung in ah kihanciam in ah, hih i Khuado pawi bang, Dranmejin cimu ci-in ah, hih Tangible Culture Heritage a lut theih nadingin ci-in ah, UNESCO te kiangah lai kitenin tuate bang kinei. Khuado pawi i bawlna a hang bang, bangci kibawl om sitset in ah, hih dan a a nei mi tam lo nawn lo. Tu laitakin ah hih Kawlte bang zong bang bai ci hiam aw, 1920 khawng a kipanin ah nasia takin hong pang in ah, i theih ding hi ven, Amyu Bata Tatana cih hong hi in ah, amau pen a Pasian nasemte uh, a phungzite uh in ah len in ah, tua tawh kalsuan in tuni dong pai hi. Sianten hoih takin nei in ah, Sian Tongzi hi ta leh koikoi leh Sian kipawl namna leh mau sapi ne zian ci mute i mun usapi in ah om in, hihte pen tuni in ah en zong a nei i hihna ka gen nopna leh, hih bang a nei sitset Zomite in ah tuni in ah i manphatnate phawk in ah, hih i bawlna hangin ah midangte i demna leh midangte i dona hi lo in ah, ei i thupitna, ei i manphatna, ei le ei a kiphawk i hih lam tua i phawk ding lunggulh hi hang. Tua hi in ah a mi pen kiom takin ah a nam, gentehna in ah nam mangthang leitung ah tampi tak om in ah, a mi bel om lai, ahi hang dan leh zia tawh kikem nawn lo ahih manin ah om nawn lo, muh theih ding om lo tampi tak om hi. Kawlgam ah zong om hi. I theih ding ah Pyu minam bang koi ah om, a gen thei om nawn lo, a lak thei om nawn lo. A mi bel om tuak lai. Ahi hang ko a ci thei ding om thei nawn lo. Tua hi in ah tu tungin ah ka lungsim ah hong suak phadeuh le khangnote a ding ah back to our culture, i ngeina ciah kik ni. I Zo minam ni, Zomite in ah i ngeina ciah ni. Hun khat lai in ah Tapidaw hong lut tung lai in ah pawlkhatte kinusia kha in ah dawi biakna tawh kizui om in ah, a kizui, a kituak om in ah, a kituak lo om in ah, tuate biakna ahi hon khat om in ah, ahi lo om in, tuate bang hoih tak khentel in ah i ngeina ciah kik leng i ngeina in hong gawm ding, i ngeina in kipumkhatsak ding, i ngeina in ah i hihna hong lakkhia ding ahi cih tua ka lunggulhna hi. Tua manin ah tuni in ah i gam panin ah damdamin kipial khiakhia in ah i Zogam i cih Tedim myone le Tonzang myone ci phadeuh ni. Tua suak vive kihi in ah damdamin Kawlzang ah, damdamin ah tulai bangin ah i lamet sangin ah Zangkong kitung zaw in, i lamet sangin ah America, Australia, Malaysia kitung in ah gam tuamtuam ah kitaikhia in ah koikoi tung taleng i ngeina a omna, i ngeina in ei khempeuh hong kan khawm in ah koikoi ah i om zongin ah Zomite pen Zomi i network sungah kiom ding hi. Tua man bei taleh bang ci ding. Tua ciang tu sun ah Zo, Lusei pan Zo nathak i cih dan ah Zo suante, Zo suante pen a taktak i pau i awkaih hi zenzen lo. Den ah i ngeina hi zaw hi mah. Ken genzen ko nau zong nih le thum pha ung. Tulaitakin ka naute khat bang Norway a om in ah a tate ni khat ni ciang Norway pau bek a pau mai ding. Norway te kici lo ding. Zomi mah hi ding hi mate. Bang hang? I ngeina, i sisa a manphatna ka gen nopna hi. I pau hang hi. Khatveite i awkaih kibat lohna hangin ah nam tuam kisa in ah no ko cih kizang in ah. Tua zong tutung a 74 a genna hoihtakin en pha in ah tuni a i dinpih uh, ahih kei leh tuni a i awkaihte uh, tuni a i buaipih uh te hangin ah kikhen hi lo in ah tuate pen telsiam in ah hong gawm ding taktak pen literature and culture, i ngeina i laite hi cih tua zong a gen beh nuam hi hang. Hih i Zomite ngeina sungah a diakdiakin ah khangluite in kammal hoih pipi na nei in ah i promote loh man hi kei leh. Gentehna in ah kampau bel hi sam cin hawmsem nungta ne bukbuk si cih bang khangluite in na nei in ah, tua bel amau a piakhia mi a hawmsemte thupi in ah amah kia a guk nengnekte pen puk si zaw hi cih bang kampau in ah. Tua ciangin ah i ngeina sungah ei kian ah sim hi lo in ah a nekhawm a hawmkhawm. Tua ahih manin Thang Ho le Lian Do in ah mimtang phelhawm hi. En leu cin Thang Ho le Lian Do in ah mimtang a neukhia mahmah. Tua phelhawm zezen, tua zah dongin amau unau ki-itna ni. Tua pen tua model a neisa hi. Tua hi in ah amau tua bang na nei, ei Thang Ho te dan mah nungtate in ah, na khat peuhpeuh ah hawmsem, hawm rual ci ni mah, hawm gual in ah tua tawh a nungtate hi. Tua ciang ah, khatveite Kawlta bang kisa liang in ah, hih teci zuai uh, khanghamte zahtakna bang zong le mi masate zahtakna bang a nei long hiate, khangluite in ah khuamual khawl masa, tuina ngak masa ci in ah. Vai khat peuhpeuh in ah khuanawl a khawl masa pa pen senior one a na pia in, a nihna thumna. Tui tawi bang hi leh zong a ngak masa pen dim in ah a banban ah i singtang khua, tui haksatna khuate bang ah a kigual diudeu mah. Hai cin tui mang cih khawng khua Tonzang le bang ah tui haksa lua mahmah. Khuakhal lam ciang ah a bel a hawm deudeu in ah, a bel gual in ah, a mi kuakua om ta leh a bel gual diudeu in ah a banban ah bel khat tek a hawm, bel nih tek a hawm. Tua ban a na hawm sipsip. Tua zia, tua hangin ah a na kammal zatte uh ah tuina ngak masa, khuamual khawl masa cih bang na nei hi. Tua ciangin ah, hong teknek simtat leh zong ngeng ciang hi khawng i gen takteh, zan tu zing khawng ka lungsim hong thuak sawm mahmah pen bang hiam cih leh khangluite in sutpom a cih ni. Sutpom. Gal kido pen, kitawng gal kido pen i galte ci ni. Khial kisa hong lut vingveng in ah khangno pawl in ah sutpi zong thei nawn lo mai thei maw. I Zo innte ah an huanna om in ah, an huanna le lupna kikal ah khuam khat om in ah, tua pen sutpi kici in ah, tua sutpi a pom man naknak leh kuaman that thei nawn lo hi zen ahi. Tulai in ah tua lungtang a neih lohna ka cih teh, minam dang pawlkhatte ah Facebook khawng i muhmuhte maw, a kikap lup khin teh a khut tan, a khe tan, a ngawng at tan cia kipsem bang om e. A tate a khut lam deda mah a ki-appi mah zong kap lum veve cih khawng mai. Khangluite na na zang het lo inah khut laptang inah a sutpi a va pom nak leh inn sung lut a sutpi hong pom tua kikal ah, ahih kei leh a pom khit inah that nuam veve le zong kongkhak in that suk le le zong kithat thei ding. Ei khangluite in tua bangte pen thah khuan om lo inah sut pom cih na nak zat mahmah. Hih dante i et tak cianah, ei Zomite i zia le tong pen hoih takinah i naupangte hilh pha inah hoih takinah kemcing inah hoih takinah i khia le hang namdangte nawn zong hong sin nop ding honkhat om. Tua hinah thu le la lamah zong kipheng hi lo inah paukam le lakam kinei inah i thugenna ah thugenna i zat kammal om inah la a kiphuahte lakam om inah hihte bang zong nak thupi mahmah. Inah lakam in man a neih dan, lakam in a manphat dan tuate bang zong tu thu in bel nakpi takinah a cingin gen man gen zo kei ni ahi zong nidang inah U Leng Tong Pau No inah khat hong gen ka lungsim mahmah. Ciah, sihna ciahna, khakia ciah, a ciah, khau bang ciah cih pen hong hilh inah khau bang ciah a cih pen misi kha khanglui lai inah a ciah cianah mim khau kikhung in tua khau zut a ciah a gen pen khau bang ciah kizang hi ci sese. Hi sa inah tunin mailamah i khangnote inah hih dante i theih. Tua hi ciang khau bang ciah a zatna mun om ding hi. Vai bang ciah, lo bang ciah, bang ciah cih ciah dan tampi om mai thei. Ahi zonah hihte a bul a lai inah a bul ciak ah i theih nading tua thupi mahmah sa ing. Tua in tua tawh tua bangah i hih cianginah den cianga i thupitna hong kilang ding. Tun i sengkhawm uh a lian mahmah pen gamdang kipai inah gamdang kitai inah i nuntak haksatna mah i gam hoih lohna man mah zong hi mah. Ahi zong koikoi om taleng den a cih hong khih ding kisam inah tua hong khih ding pen i ngeina le i laite hi. Tuate hanginah nakpi takinah hanciam inah i kalsuan ding cih lunggulh hi hang. Tua inah hih 2020 kum inah tua hih Pyine Hlutdaw paninah Pyine Suya inah Hlutdaw a kilai kiten inah tua tawh kitipih om inah Chin Pyine ah Hlutdaw 21na a kihpen bang hiam cih leh Lai, Laizo, Zolai, Khumi, Chu ci inah hih pau nam nga pen a timat kiphiu inah a beisate thutuam a tua a tipiuhte sungah a diakdiak inah ကမ္ဘာ့လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်း ci inah hih Universal Declaration of Human Rights kici inah hih pen a thupi mahmah pen pau nam nga tawh let ding ci inah tua munah Zomi bata ci inah bata kipia ngiat inah hih zong om inah tuni hiah hawm ding ka cih leh bang hiam khat hong kipelh lak inah a deih na om uh leh ka inn vuang la leu cin. Ka cih teh i theihsa tek zong hi mai. Ahi hanginah khat veivei cianginah tu laitakin pawlkhat in telsiam a no bang no a kuh cih dan om ziau hi. En pen tuni inah Kawlgam tangthu ah ei pen a bul lamah a na kihel kha zelzel ahihna banah tuni inah legalize na khat peuhpeuh Taiwan a hih theih nading na khat peuh a na khat theih nadinginah i mapanna i sepnate om inah tuate zong a thauhtha khat hi. Tua ahih maninah a kihawmkhia mai lo gambuai in lap lo hileh dictionary tua bang zong Zomi bata, Myanmar, English ci inah bata thum bata pian inah Dal Thang Khan Dal hong nusak in tua i dictionary zong kumpi sungah press tawh kikhen ngiat hi. Hihte pen tuni inah manpha taka i kep a hih tungtawn pan i kalsuan ding cih i lunggulhna hi maw. Tua inah i ngeinate le i pianziate i gen ding tampi om a tuate sungah ka lungsim hong khoih mahmah. A diakdiak ei Khristiante hi deuh hamtang inah Khristian vive i hih maninah thu khat i gengen le Lai Siangtho pha lo om lo. Den bang i mai-ah i makaite in hong simsim kei bang Salan 130 ka gen det kei. Naingan zi ka hiang tua hi den kei. Me ka zon lai zong kei ka gen tua mah Salan 133. Tang thum bek phat a vek a hoih ei. Inah unau sanggam pumkhat suaka tutkhop tua pen tua kana leitung hoih a om lo. A tawpna tua munah Pasian hong thupha pia cih hi inah hih pen itna tawh hong kizom. Tua ahih maninah Mangpau inah with love all things are possible ci inah itna om nak le na khempeuh piang thei. Buaina khempeuh itna in suveng bek. Tua ciang ငြိမ်းချမ်းရေး khawng forum khawng kideihsakna itna khat i lam kei leh kimit gelsa le kilungsim neihsa tawh piang thei lo. Tua ahih manin ah hih zong thaksuaksak in ah tua tawh i kalsuan ding. Tua in ah ei zai gen leng neu gen phot i ve, Zomi i cih kiukiau phot. I gam, i pi ne bup a ding, i Kawlgam a dingin zong na i sep ding tampi om in ah. Tua sungah Mother Teresa kampau hoih ka sak. If you want to change the world, go home and laugh with your family. Leitung kikhel nading na deih leh na kikhelsak lo ciah inla na innkuanpihte tawh ki-it phot in, cih khat za ngai ve man. Tua ahih manin ah tuni-a hih a i hih khawng pen hua a zaipi a kibawlte i deih loh man hi lo. Tuni-in ah kampau khat a paukhawm ziau teng in ah neu deuh in ah i bawl a bathak in ah a thih zauh zaw in ah innkuan sungah i itna tawh, innkuan sung i kilemna tawh leitung a kilaih zaw. Mi in ah aw hihte innkuan bang, hihte bang a, huate dan in ah ci-in ah etteh theih i suah nadingin ah ei Zomite sungah kipumkhatna lam in ah tua tawh i gam, Kawlgam nangawn a khek zo, a khel zo i suah ding cih zong i lunggulhpi khat hi. Tua in ah mi dena ka cih pak mah bangin ah pau le ham tawh kisai in ah mi tampi takin tua tawh hong khenkhen kha in ah pau le ham peuhmah hi lo. Ei pen a kikhen thei le khatvei i koih kei lamdang mah hi. A diakdiakin Thado pau ngeina khempeuh zaza kibang, awkaih kilamdang. Tua in ah a beisa in ah la i gam hi lo hiam ci-a kibawl lai in ah, hia U Cinpite in music tumsak in ah kisa in ah, tua ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ei pau a hi ding cih lunggulh in ah Stephen Mangte kigom in ah, tua a la phuakpa hopih in, hih na la pen ko awkaih tawh bawl ding in ah khum leng hoih na sa hiam cih leh, a phuakpa in ah amah tawh kiho kha lian e, phone number hong pia in ho, ei, na ut ut in zang in hong ci in ah, ken zong tua hi leh lem ei, na zang nung in ah na na bawl ding hi ung ka ci. Kiho in ah Stephen Mang kiang na bawl vo zom ni ei ci in ah, ahih leh kal khat khit teh tua pa pen si sak lam ah te kidodo lai maw, 2023 in ah hong si in ah, in tua lai hong bawl in ah, tua ka bawl tak teh, tua lai hong kibawl cin hong bawl in ah, amau a bawl lai-a original sungah pha lo khat thuah se kai ve. Bang hiam cih leh Isaiah a lian 51, a neu 11. Tua i gam hi lo hiam nen lecin Satan kithu hong pai ding a, Topa mi a kithehthangte hong ciah kik ding a, lasakna tawh Zion ah hong pai ding uh hi. A tawntung amaute lungdam ding uh a, amau in lungdamna le kipahna ngah in dahna le huisatna nei nawn lo ding uh hi, cih a Lai Siangtho siam a, a en en zong hi lo, ka lungsim hong suak in hih thun kai, thun in ah, tua pen ka ngaihsutsut ciang a, ei a ding pha deuh in ah, tu laitak mun tuamtuam a kithehthang in ah, sak lam ah zong gal mah, 23 kum May kha, kei April kha, kha tawp lam in ah Nagaland va zin in ah, May kha ni 2 ni in ah Lamka zan 12 tungin ni 3 ni hong buai in ah, ni 8 sung om in ah, ni 9 ni a ci kha cia. Tua tungtang in ah, a ni 8 ni in ah EBC siate tawh kiho in ah, holim ka tut khop uh leh North District a TS pa in ah tawh kiho in ah, Pasian in hong it lua sa ing sia aw. Hih lam hi ta leh, khang lam hi ta leh, ei Zomite pen temdan kitattat mawk in ah, ci-a ka gen leh hi sa e maw. In, amau lam zong gal le sa hang a displace, mun kisuan taikhia tampi om. Ei kiangah zong a taita khat ki-om. Ka cih teh i lungchung loh man a, tua pen ngaihsun leng a bang hi zezen ahi a, bang hang hi peuhmah dih a, cih huai a. Ahi hang hih Lai Siangtho ka muh khak tak teh, tua bang a kithehthangte i ciah kik hun om ding. Ei kia zong om em? Tuni a Zangkong a teng sawm lo a teng kha tampi tak. A sawm a tengte bel hi ding mai maw. Ahi hang a sawm lo a pai zong hi. Tuate in ah ni khat ni teh i khuai tui i zuat theih ding. In tua bang a i ciah kik tak ciangin, hun khat tak teh kei bang ka lametna, i gam hong nuam leh gam dang a te bang ciah nuam lai ding. America pan hong ciah nuam hon piak om ding. A khanghamte i khua mah nuam ven. Kei bang i khamtung khua mah nuam a sa ngaungau. Hi thei lian leh kitaisuak zeuzeu thei leh cikha mah teng ding ka. Tua zah ka lungsim a om. Bang hang, i pianna i a nopna hi. Khuapi hoihna bel om e. Naupangte ding leh sin laita ding bel khuapi kan om lo mah hi. Tua in ah hihte pen ni khat ni tak ciang ah Pasian in ah hong piansak ciang ah i ciah kik tak teh huisa nawn lo ding mate. Tua dah le kah lung om nawn lo ding cih tua la suan a guang kai. Tua in ah, mailam ah zong Zomite kipumkhat in ah i hihnate kemcing in ah i din leh tua in ah na lianpi hong semsak ding hi cih. Tua ahih manin ah i ciah kik tak ciang nopna, lungnopna tawh kidim in ah kikalsuan ding hi cih tua zong tuni in ah kigen hi hang. Tua in ah, a party lam ah denai cih ei thu hi lo in, hun khat lai in ah 90 kum in ah Zomi National ci in ah hong paiton ZCD hong hi in ah, hih cong kikhet hih bang i et tak teh pawlkhat in lamdang sa hi. Ken buaina om lo leh zong ZCD pen ZNP hiam, ZNC hiam a khek ding ka ngaihsut. A national deih lua ka hi ci. Ei thu hi lo in ah Pasian in king khin, hong khin khin, hong khin khin, tutu hong pian tak teh tua Lai Siangtho zui bulhut na theihsa uh hi. Nehemiah 2:17 mah. Hihte pen den a i gengen teng hi in ah i gam sungah kisia ciah kido kei i hih loh hangin ah, i to ding banga kito nawn lo dekdek, i dintang ding uh kidingtang lo dekdek khempeuh puahpha in ah tuni in ah mailam ah Zomite lam pha ding, Jerusalem kulh ciang pha ding, a kong meikang mate, tuate puahpha ding cih pen tuni in ah tua a beisa la sa ziau, lam ziau, an ne ziau a i om bek hi lo in ah tuni in ah tuate a puahpha thei ding lungsim puahpha ding cih tuni a Zomi Nam Ni ah a kingen le a kihanthawn ngiat hi. Tua hi leh i gam hong nuam in ah, i khua hong nuam in ah hong khangto ding hi. Nidang lai in ah ei phadeuhte pen Chin pyine bup ah zong mi masa lamte hi. I kiphat nai lo hi. Khalkha gam ah kei Paletwa dong ah set li nangawn tawh ne le na pai hi na. Thantlang gam ah motorcycle tawh pai in ah zin hi. 15 kum, 16 kum cianceng khit ciangin ah Thantlang zin in ah, Thantlang ka tun tak teh Wanzi Chopa mawtaw tawh ka ni uh a tuang in ah Thantlang ah hong na dawn uh, tua ciangin ah papi nga hong pai in ah, papi nga in ah, Wanzi aw, ko zong Zo ka hi uh, hong ci e. A bang kei ka hong thei a hong ci mawk hi inteh ka ci. Ka na tak teh Zophei lamte na hi in ah, i muzian a kibat luat lam tua ka muh khak. Tua ciang koikoi pai ta leng a mi a tamzaw in ah ei pen mi masang in ah, mi haute, mi pilte ci in ah hong koih in ah, a diakdiak in ah hih Tedim Tonzang gam ah piangte phadeuh, ei Zomi ci phadeuh dih diam, te pen mi masa deuh hong koih in ah, mi in nakpi. Ahi zong tulai i dinmun i tak teh tuate tampi tak hong linglawng in ah, hong buai in ah, hong thanem hi. Hihte i lap kik theih nadingin tuni in ah nang le kei in mawhpuak in ah, tuni a kipan hanciam kipan leng zekai nai lo hi hang cih i geihna hi maw. Tua manin ah den a ka cih i deihnate a pian theih nadingin ah i innsung pan kipan ding hi photphot. Ei pan a kipan ding, innsung pan kipan ding. Tua tawh hi leh i Zogam kipuah kik in ah i Zogam hong khangto ding hi cih. Den a Lai Siangtho i gengen zah khat a, Lai Siangtho lo ngal pen hih ki-itna i gen theih nading pen om lo in ah, God is love, Pasian itna hi, Jesu Pasian a bia tangtangte hi in ah, tua bekbek mah i kalsuanpih hi mai in. Rom 16:16 bang ah sanggam ki-itna taktak tawh note khat le khat kinamin na kihopih un, ci zen. Ei mi in bel kipom bang huk i cih nei zo lo hi mah nai a, i kikhut le ciang a nasia mahmah. Mangte dan a, a deihna taktak, tua dan a i kipom theih ding, tua zah dong om a na. Koikoi om ta leng i unau a nang ci in ah hoihtakin kihi in ah, u le nau, Khrist pawlpi khempeuh in hong hopih in ka mong khak uh hi ci in ah hih 16:16 hong gen beh nuam ing. Tua in ah, bangbang hi ta leh tuni in ah leitung vai dan a i bawl ahi zenzen ah bangbang hi ta leng Pasian thu lo tawh kipai thei lo in, ken khangnote ka hanthotna, na gam sung ahi zong kumpi sungah nasep na neih leh na nasep pen na vei lamah tawi inla, Lai Siangtho na ziat lam tawi in. Gam sungah na ding leh thau na tawi leh na ziat lamah Lai Siangtho tawi in, na vei lamah na thau tawi in ci in ah ka hanthot mah bang in ah, tuni a i Zomi Nam Ni pen nidang lai-a dan hi nawn lo in ah, ei mahmah khuavak bangah a tang, ci bangah alte i suah theih nading, tua thupi ahih manin ah tua dingin ah kipanin hih 78 pen i kalsuan zia kikhel hun hong hi hen la. Cihnopna in ah, a dang, nidang in ah, nidang hi tu ciang dong gam itna le gam ngaihna la pen a tam phuak penpen minam hi dia ki-um ka hi. Ei mi maw, gam ngaih la taktak tam nei. India lamah teng a, tu laitak la kici 70% pen gam ngaih la hi mai. Gam ngaih la, gam ngaih la hi na, la kinak phuah mah. Lusei ten tua zah na nei lo hi. A yang tua Lusei la khat nung deuh nung thang in ah, i gam natna ding in ah hauhna hi kei, Pilna zong hi masa kei, veina hi leh hangsanna hi a cih maw. Tua pen a lusei pau siam lo mi ka hin, kei bang naupang khat sak hoih sa lua ka hih ciang a thei khat dong bang a cihna, bang a cihna cia ka dot tangtang tua. Amau tua bang la khat le nih om kiaukiau in ah, a hun uh teh khitui luang in ah ngai thei. Ei i gam ngaih la tam zah in ah i gam ngaihna pen hong khang lo. Tua ahih manin ah tutung i Zomi Nam Ni bawl pen gam ngaihna, a gam a ngai bek hi lo in ah, i gam it in, i gam pua in ah, tua tawh i kikhelna a suah hun hong hi hen la. Tuni a Cimnuai Innkuan in ah haksapi tak i bawl dantan uh, tua in ah Zangkong a ding bek hi lo in ah, mun tuamtuam a ding in ah, khuavak bangin i tankhiatna, mite in hong ettehna suakin, Zomi cih a kizakna munmun ah Kawlte lakah zong khatvei hong bek sa le nungin nipi in ah taxi ka tuan leh, Zo puan mah sia, a kui a ba lu miu leng cin, cun Zomi ba. Aw, ho la, Chin pi ne a la, ho te. Engji la de no khawng ci kai na. Engji la ba le. Ai a nidang in ah, ei mahmah en lem pen pen e ceken biakna tawh gente den in ah, mi in ah hong muh takteh piangthak ngel ven tawh hong cih theih nading. Hihte tua hi ngel ven tawh hong cih theih nading ci pen ei tungah kingom awk ahi ve. Tua ahih manin ah tua hong theih theih nading uh pen tuni in ah hih a pai mimal khat ciat in mi minthang pipi Kawlgam level a a om zo, leitung level a, Asia gam level a mi hong theih om ta hiang. Tua in ah Topa in ah Z hun hong tung dia, Z hong zang ding hi. Zomi hong zang ding. America te bang Zelle, Zelle, sumkhakna zang ta ci in ah nungin ah Zoom a ka ciam nih kian ah. Zun, a munmun ah, a nan zung, a nan meh zung, a munmun ah khen. Tuate deih lak in ah Zomite hong zat theih dingin a neu pen bang lian dong tem bangin kitat hiam in ah tuni a 78 Zomi Nam Ni in ah ei a dingin ah i kilaih kum, i kingaih kum, i kigawm kum, i pankhop kum suak dingin Topa'n thupha hong piaksak hen cih ken tua teng gen ning ei, lungdam ei.